iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-ura nga istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Apay adi ka doon ipapangimad iti pagbalutan. Nakasalita ka rin ti abogado amang ipagnay ti panakawayawayak. Anya ka din daytoy ang nagturturungan ti biyag mo, Ulysses. Dakas timpo nga ti panakapanoynoy mo. Saan aray ti kayat ko amang ngagkada kayo, mama? Ado ti pakakumikuman ni papang mo iti opisina. Urasan ana saya tirik-riklain na. Nagtrabaho. Sa kastoy na ipasungal-ngal kamanan iti gulo. Malaksid ti panakabalod mo. Amang ano ma-expel ka pa iti universidad apakat adanam. Anya? Saan naman Ano ti pagadalan niti syudad na mabalin ko apang ituluyan iti panagadal ko? Di mo tumat lamayulo ti panagadal mo. Manon tinrugim a kurso ati mo na itultuloy. Mama, ti panakawayawayak. Madama pailangas asikasuan ti abogado ti pamilya tayo ti panakawayawayam. Diyak kaya't gagpaot ti panakabalod ko. Kumabayin pa yan umamon ba ito nagdag kakapintas at chicks ako mamakaman kanya. Gapoy ti kinatar ko. Mabit lang umawag ti sekretarya ni papang mo. Bekas to'y matantanak, anak. Hello? Anya? Nadalo po. Intarayo ito ospital ti asawak. Naatake? Saan? Saan na mabalin na matay ti asawa? Saan? Ang sakit kayo mo tan. Ano yung kinapasama ka ni Papa? Ulysses, masapo lang mapanakadago si hospital. Naatake ka nun ni papang mo. Anya? Ay, Diyos ko. Saan niyo ko mga ipalubos sa mapuka? Uning Diyos dado. Saan ko ma? Diyos ko. Nakasangkot ka matlayaman manipod iti universidad. Apa si katinangilo ka titirida? Makumikom dagiti katulong aglutluto, Daddy. Sa naira na aring muarak, itay matuktok ti ridaw. Nasapa ka man na si Mang Pat. Kalpasan na nalpas tinaudi a klasik. Nagdardaras ako na nagawid, Daddy. Ado nga minti aramidot ng assignment ko. Payasan ka na nagkuyog ka ni Mami. Ay, tiyak ka mo. Noan niya nga oras man na Mang Pat de jay. Daddy, ata ka di problema? Ako, problema na kiti negosyo tayo. Kasla mapangkrap mo tan, iha. Narabiyang kalangarudan na si Mang Pat. Pagsangput ang pailit at ginumiti arak. Saan nakabibiyangan, Romualdo? Maluksawak iti panakaabak ko iti kasino. Isardeng mo nga minan dahita panagmadmad yung panagkaskasinom. Saan nakamapawilan iti kayat kong aramidan, Romualdo? Sanak ngikisan. Si kapailat ng ngato ti boses na. Gapo iti panagsugsugal mo. Maluglugin ti agiti negosyo. Anya? Kat? Anya tar aramidam? Ipanagbisyok la ti dildilawam? Kat ti sika? Ti panagbabaen? Awan sa bali ang babae ti biyak ko, Jonah. Siksika lang. Ibagakin ka. Nagtultuloy ti panakalugi ti negosyo tayo. Ang mga nagpanglaw tayo. Kat sumardeng pa ni Catherine iti panaggatal na. Papaya na ka rin kabaylaan. Tandaniting kang terapi. San ka kumangagpuy-puy hatiya? Pudno ka di tinanggag ko. Amabalin nga agsardeng aton iti panagatal ko, Daddy. Agbalin tayo ito na nakurapay. Saan kumaday tati mang riribok iti panonot mo? Ipasnag mo ti agatal. Uray anya ti mapaspasamak.
Jaki palubos ngagsarting kang agadal, iya. Agi, Daddy. Nalala. Sige, ingka maturugan. Uri da kayo mata, Daddy. Kay mata na ginana. Madlaw ko, adong tikim mutungan nyo. Agparikot kayo sa una, ikadagitin negosyo tayo. Saan nakapagkatanakan? Siyak ti makam mo, iti pagbiag tayo, Catherine. Diyos Dado! Apaya pinanawan na kami matan, Kiniyonisis. Ang mamakasapulan ka, kat mabuta nga kadya kabalan nga iturong. Ang mga nanya di pagtutugpalat ti biyag na. Nakaruwal ka gaya man iti pagbalutan. Kaya bugado latan tinakakamoy iti panakawayam-wayam. Kamu iti napasamak kini papang mo. Sana po nura ito eh. Papa, pagkawadan na ko ma. Amo kasi tinakaigapan ko na naka-atake yo. Nambayagan nga ta sakit na iti puso. Nagato pa iti presyon tinaran. Aging nga iti saan na nakabailan ti bagina. Tayo tinapasamakan ko, ana. Kasano pengarudan ti biyag ta ita mama. Ita tanatayan ni papa. Ay na, nagsingputan ni Diyos Dado. Isupay tinasapa nga inala ni Apo Diyos, anak ko. Diyak manan magawidan ti panag-arubas na kitilot tatay. Nagtungo nga asawa ni Diyos Dado. Saan kunto malipatan? Iyaw na kiti kinakurapay, tatang. Ay, gusto na anak ko. Anya nga raw, nakakandang ka na dito laangan probinsya ng agnaid kaya. Tapno makaililiwag ang tatang. Ni Ulysses pa'y timay sa agapuna. No, napanunot ko nga naad kami langan dito lugar tayo. Marang mailiklik kadagiti parkada na. No, muna ta na-expinity pag-adalan tayo sa syudad. Ay na, nakalukot nga minan ti Apo ka. Nagsingpatan kayo matadadakil. Gaputag may sa nga anak ni tatang. Napanoy nung yan. Aging kay titakas tinasumok na kat saan minana iturumpay. Dahita, tinagbalik amit siya tibiyag ti asawa ba na. Pangasiyo. Liklikan tayo kumapagsaritaan ti maipanggap ka ni Diyos Tato. Malading itanaklang na malaglig ko ti asawa. Gusto na anak ko. Ay, sunat. Sa bagay, anya ko mangamin ti serbi na ito'y pinatakdar yu adakil abalayaw. No saan yu apang naadan. Kasanaw tinabati yu abalayaw yung jay sudan. Kaya nagiti negosyo yaw. Kinasarita kinakaitalkan dagiti negosyo ni Dosdado. Isupay lang ti makamukan mga iwan iti balay ni tatang. Panggap ko ti mangbangon iti bukod ko ang negosyo diti probinsya. Anya ti kunayo mama. Sana ka naroon iti biyag iti probinsya. Bambantay kan kataltalunan natin makita iti aglawlaw. Marwam kanto. Namimbaga na dito'y tangatnat. Tapno mailiklik kay ti barkada. Mama, Makaanay ko man apag nakmam ti panakatay ni papang mo. Kayat mo kati, asyak mo ti sumaruno ang mapukaw mo. but ngendak samat. Mayroa magtumat na siguro. Barang addan tumabarkadak. Kan, adumat siguro tinapinta sa pagpasyaran dito eh. Anak ko, saan ka kumamakibarkada iti mangisungsungkan ka iti bisyo? Di pa din makapasikor no agpupukaklatan ni Kibalay. Na muna,
Kawan samet napipinta sa babae di probinsya. Inlakom dagiti negosyong adim mo impakpakaam mo kanyak. Di ka na nasayanganan. Kano pa nga dabibiyang mo kadagiti negosyo tayo? Awan sa bali na patiging ka, no saan adagiti bisyom. Kaya't mo sa agsinong bat tamanan. Daddy, Mami, saan kayo kumangagsugang? Saan ka makibibiyang, Catherine? Bayan na kami lang kini Dadem. Mami? Catherine, siyakti makamo kini mamim. Tuna, napilitan na ka ng sakripisyo kadagiti daduma ang negosyo tayo. Tapno saan tayo agtindagan na kurapay. Nasaysay at may sala nga negosyo, di pa may sak. Kasi tingkarikin ka, iha. Saan ka sumardeng agadal? Agyaman nak, Daddy. Patpat kang kaunay. Saan kong ipalubos ang mapadasan ti agrigat? Hikat ni Mami. Saan nyo ka di patpatgan? Uri kas dyan ni mami patpatgag. No pa yun, iso ti umingat no dilawag na gitibisyon na. Aglalo iti panagsugal na. Jakla ko makayat ang makitam dagitang aramidan tinam. Mabuti nga ka mang dilaw ken ko na, Daddy. Da kayong tupay. Sana kayo ngay kan no. Siyak tukit din. Amangan no, bugkawan dakpay. San namat nga ta marami deta? Tawari kas dyan ni mamim. Patbatgan na kalawanay. Iso abay anak lata na makisarita ken ko na. Dayawag unay ti kinaanos yu ken ko na, Daddy. Saan yu pulos at tinutupan ni Mami? Nasaya at nga rod no kas na, attorney. No makasarita yun na imbag, ibagayon to kanyak. Ag kinaawatan kami lakit di iti presyo. Gatangag. Okay. Sige, attorney. Edna, anak ka. Rumarak pi itatang. Aday pagpakita da kanyak analawa alote. Mabalin a pagpatakdaran iti apartment. Iso ka di dayjay kinasasaam iti cellphone ba? Ahon tatang. Ni attorney agkawili dayjay. Edna. Napasin na ayak man anak kalagipan kininanag mo. Pimusay adi naman laang na imatangan ti panaglupos ti biyag tayo. Talaga na pintas to'y napilit kalugan. Ura la sumyag. Nalamuyot ti taray na. Talagang ipatpatignak unay ni Mama. Pulos asa anak ang mapagkad kada. Ayan. Awan mas apapanak na. Awan pa yun nakurso na daak apakibarkadaan. Nagjay mat agtutubo ka aruba mi. Langan natin badoy. Napadong parak sa matan. Miss. Nadunor ka kani? Itaray ka nito ospital. Pintasan. Awanan niya man na. Sana ka na nakigtutak lang. Inton maminsan. Tantanangam nga mintiag maneho. Ha? Agyaman nagtapinat-yam ti awis ko nga merienda at tigat yung restaurant. Uray, mabitalaan. Uray santa pa'y unay nga gamam mo. Simuro takin ka. Ngamin, kasna nasingpat mo tilangam. Anya? Apay ang nagkatawa ka. At apay na yun natibagakin ka, Ulysses. Kasla nasingput ka. Ngam, tsaka mo. Kasla, at tsak maawatan iti kinatao. Managpaliw ka gayam. Iti ugalit ti makapulapol mo.
Darasudo sak ngagmaneho. Sanak matkit diyan na padungparan. Nagikisak laeng gapo itikigdot ko. Kabarbaro nga mintilugan mo. Langam tibak nang. Nabit kami pa si mangpet ka ni mamali ti probinsya. Diyan syudad, ti nakayanakan kan di makalat. Ina, ak nervyos kami pa yan, Ulysses. Di pa ikat si Kangay gastusan ni Edna. Kat nabiit kayo pa dito yung probensya. Pag nervyos kayo man nga tan, lolo. Ano ti kwarta ni mama, ano ba ti di papa? Hanya man nanti kaya ta sa wanday tang ibagbagam ni Ulysses. Kunak manunalpasan ang nagsarita ta. Apok, agnak nakam ka kumad. Saan mo nga ikan ti pagsakit ang tinakam ni nanang mo? Di na kumamatan pagkonsumisyonan, anak. Barang may sarakan tumatla ito universidad. Aday baga ka na kayo, mami. Damok pala ang nakita ni Catherine. Mariknak nga agayata kon kankwana. Kunaklakit din no awan na pintas di probinsya. Anya di ko nam to ni. No kaano lang in lako king kadaya negosyo. Sa ilako madlang. Ha. Kinasaritan na ka ni ator ni agkawili. Anya. Ada interesado amang gatang iti daya negosyo. Ne. Apa ya siya ti ipasagom? Kadwang ka lang. Ngamda kayo madlang dagtulag. Sige, sige. Ibagam to kanya kung kaano nga gikita tayo. Bye. Sino dayjay? Romualdo. Ito ni. Tigayim ko anang ilakwa kiti negosyo. Ilako na kanumat lang. Anya nga minti amo dayjay ato ni ang negosyo. Tuna. Mang tagibasit ka manadagos sa nitipata matao. Kahit nga tanito ni ti kumanar siya dagos. Kahit aramatan na lang ti panunod na. Nay, itay paila ang asang kasirig mo talangam ni Tasarmeng, Ulysses. Ay na, gwapo ka na po ka, og. Amoy mo't gayam timang patirayok, ha, lolo. Hanggang talaga ang gwapak mo lang. Ay, gwapo ka. Naalam ti pamagi ni Didus na daw. Sa kaing ingas mo mat ni Mamang Mau. Uy, gwapo ko magayam ni mama, no, lalaki. Ay, sika talaga. Mapagkatawa na mo, apo ka. Ay, wan gayam. Papanam ka de, kat malumay. Ay, wan kayam. Agalas 5. Amang ano saan ko na makamakampay ni Catherine. Sige, lolo. Ay, nagdardarasan api manaw. Ulysses! Agtanang ka kumay ti panagmanehom. Ay, di na kun intal talagpay. Ay na, talagang sakit hindi. At tinamaan di apo ka. Ay, ala. Ay, barang dahil ta, ti pagbalbaliwan na, numaaram na dahil di abalar. Talaga mas trip ko na iti restaurant. Ngat na iti ground floor na iti hotel. Rora hindak nga tanda to ni. Ni bayagak na traffic sa dandaninak na padungparan na diyang agdotobo. Kaslag daldras. Ngam nadlaw ko adaras sutos ng agmaniho. Romualdo? Ano nangawag kanya kat kasla malasin ko. Ni Edna. Kalpasan ti 20 atawan. Nagkita tamanan, Romualdo. Ba nagasang ko anam naman. Nabayagan nga awan damag ko king kahit na. Panagkita kiti lang pinaglupos na kati panawan. Saan ta ko man alagi pan tinapalabas? Itayang pangagur uray kini attorney. Sa dinong atatayan ni Tony.
Wino, imun unaag pa yung atadim tayong. Ni attorneys, iso dito sumungadan. Ada kadwa na. Ha? Iso nga tatimbaga ni attorney. Aglago. Ni Tony. Mabit lang. Anya ti kahit asawan da ito, Idna. Jack maawatan ti kayat mo asawan, Romualdo. Amamong ka di ti kadwa ni attorney? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kung nagtupay ka, langam-langan. Talaga aluko-luko ka, Ulysses. Saan ka kadiya makonsensya? Sikat tiga po anatay ni papang mo. Oh. Agbababawi ka iti kinalokok, Catherine. Kanaya na bagbaga anak ni mamang agbalbaliw ako. Sayang ti kinabak nang yo no saan ka mag-ama kaadal. Tapay ko maasayang. Ulysses, oray ka sana ti kinabak nang yo no saan ka makapagturpos iti panagadal mo. Di, sayang laang ti kinabak nang yo. Tamabusbus iti awan ka SS kan na. Ha? Matlaw manakam ka. Masirib ka siguro niya. Napas nagkaklaang iti panagadal ko. Nang runatan na logi dagiti dumaan negosyo ni Daddy. Nakapsukmat namin ti birok ti negosyo sa liti probinsya. Mas dawag ni mama. Tapos kinayat nang agnaid kami dito eh. Amom, ado ngamin ti pakaisungsungam abisyo ijay syudan. Catherine. Agyaman na ka. Tawari, luko ak. Kayat mo ti makigayam kanya. Nakigtut ka asyak tinangilukat iti daw, Catherine. Apay anasip ngatan ka asim mangpat. Kuha ngamin, Mami. Naladaw a pinagawid na kami ti professor nga iti maudi a subject ko. Sigurad lumlaang agsasao ka itagpaiso, Catherine. Owen, Mami. Ang mga nasa bali ti panunito ni Mami. Numaamuan na ipagkita akan ni Ulysses. Katday jay mat Romualdo. Awagak ite. Saan nakasungsung-batan? Sige, Mami, ha. Sumrag ako niti silid ko. Adupay ngamin ti aramideg. Panawan kayo pa, Mami. Nasa paman asimangpat ni Mami ita. Tiyak ni namnama. Akal pasante do puno atawan. At kita kami pailang kini Romualdo. Namin pinsanan alinipat ko tinapalapas. Kat saan ton ama ulit pa eh. Tinaglapas anang ipupusak kadagiti luwag. Gapoy ti panakairo roman ti panagayat ko kini Romualdo. Ngam, tijak ni namnama. May sa kadagiti negosyo na ti katangan. Krik-krikat kaya man ni Romualdo. Narabian ka nagawid, Romualdo. Sa di na tinapanam? Addo ti pakakumikuma ki opisina. Sa inawis nak ni Tony akadwa na makisarita iti gumata ang iti kinatang na negosyo. May samot day tamaan. Di na matlagay matangka ng tan negosyo. Ad-ad na nga may na buy and sell ti negosyo na. Apay, kas lalugan when no dagati inlakong kankwana ang negosyo? Saan kumaday dati problema? Kasano nga taa, numaman ni Jonah. Ang nagkita kami kinid na. Kati supay ti kumatang iti negosyo.
Ngayon lako kini Tony. Pasensya kayong tatang, narabyanak ang simbang pat. Nagrabi kayo ka din kini Ulysses? Ay, sakla ang tinangrabe anak ko. Sinukon ka doon na Ulysses, tinamamo na abalas ang inyi pagadalan da. Kalpasan da, nagpaspasyan na di parke. Sa inawis na anangan iti restaurant. Ayan ni Ulysses, tatang. Ay, jak amo no nakaturog ang nagdiretso mo tan iti kwarto na. Ada naging baganti panagnaid mo dito probinsya. Naliklikan na dagiti barkada na anang isungsungkan ko na iti bisyo. Naimbag nga agpaisaw ang maisingad kini katayred Ngam iti may barkada man lang. Ay, sapay mabayag man ang ti panagrugi dagiti klase. Ay, kasi kagay anak ka. Nang rabi ka kaday. Awan tatang, nalpasan. Nangan kami kini attorney ti restaurant. Angam, kasla makakapkapi sige tatang, mapanak man pa'y bitag sukat di silet ko. Oh, ako na kung nakaturog ka, anak ko. Pero mo ka pa'y langit isilid mo. Siririing ang pala nga mga arapaat kan ni Catherine, mama. Nakapimpintas ka na nasingpat. Gaputan na singpat. Agayat ka magtankan ko, na? Nasarakak sa ti babae ng parukma kanyak. Makapay, katawa mo't na itang ibagbag kami, Ulysses. Gapo ka ni Catherine. Agbalbaliw ako na, mama. Ken gapo iti pupusay din ni papa. Sakyak yung bason. Talagang agbalbaliw ako. Agyaman ako, anak ko. Day ta tinabayagan akarkalik kagumag. Ano day ak Catherine ti makapagbalbaliw kan ka. Awan pare ko titi day ta anak ko. Maring mawis ko to dito. Ito no, makapag-amamu kayo, mama. Sige man nga rot, iho. Ngam, sigurado kamom ti agpili. Hanggang maamang ano, day tati saan mo apakaturunggan. Amang ano da kayo ti sana makaturog, mama? Grabe, agkap-kape kayo. Kaya simrag kayo dito yung kwartok, daddy. Ada ka di bagayo kanya? Nadlaw ko, anak kasilaw pa lang. Agpuyat ka manan. Sigod lang arudan na nakudtong ka. Ni daddy mo, kababagi ka talaga ti kinarapis ko. Alright, na pintasak, men. Aglalo no adan mang papapintas kin ka, iha. Ni daddy mo, ang awandak pa'y. Ado ti gagayam ko alalaki, daddy. Ngam, sana nga agpapaaram. Ngamin, kaya't ko nga ipasnak ti panagadal ko. Nasayat no kasta. Dahil ti kalikagumak. Ti makaturpos ka, iha. Amoyo, daddy. Manipod ubinga. Nadlaw ko nga. Ado ti panawen nyo kanya, ngam ni mami. Hala. Ilipas mo daytan. Tamaturog kanto ni iha. Oray ka sa noti pa ng iliw-liwag ko. Kalpasan ti 20 atawan. Nakabagbag na nga need na. Manipod idinagsin na kami. Kalpasan ang itsuna tingkasar ko. Awanan pulos damag ko kingkwana. Anyang ata no awagak. Wen awagak man kiti. Barang makontak ko kansong batan na. Tiyawag ko.
Agre-ring ti cellphone na. Hello? Edna, mabalin ka kadi aga sarita. Ure apagbid lang. Awanan ti rum nga pagsaritaan taramaldo. Amang ano agselos ni Chona no maaman na. Narigatan no iso pagapaan yung manan. Ure dito cellphone latan di pagsaritaan ta. No may panggap iti negosyo maginatang nito ni kanka sa inlako na kanya. Amang ano pang panunod ang magibalbalisak. Diyak ugali tayo taramaldo. Kalpasan ti 20 at taon asaan ta nagkita. Baknang kan, Edna. Mabainak sa. Apay nga wisin na kijabalayo. Tapno yam amunak ka ni mamang mo. Kanayon nga bin nga istoryahan kakin kwa na. Awan pagtanagam ka ni mama. Ngam, Masingpat. amangan no niya ti panunutin na maipapan ka data. Napudno akmat. Ha? Anya ti kunam? Ang nervyos akmat din. Dakas ka din, no? Agayatakin ka. Kaguranak ka din. Awisan nak nagpasyar ijabalayo. Tapno yam amunak ka ni mamam. Sa kasta ti bagbagam kanyak. Saan ka nga yung amo, kaya layat ko? Kayat ko lang, nagkita kayo. Ang pagtawan ti ado anak ako mikumak iti negosyo. Nakaawit ka na sapa. Adamo gayam sa nga ilim anapintas abalasang, Ulysses. Iso ni Catherine, mama. Catherine, ni mama. Kumusta kayo? Pakaragsak ti panakamamukan ka, Catherine. Haha. Apa may kuling kayo, mama? Ala, mabainak wan. Ming-ming-ming anak matan ti mama ni Ulysses. Mama? Ako sige. Ituloy lang tagsarsarita, ha? Tulungak ni tata nga agluto iti pangrabyan tayo. Ay, nay. Apay pinanawam da Ulysses kin Catherine iji salas anak ka. Jack mawatan ti marikrik nak iti pan nakakita kin ni Catherine, tatang. Kaasta unay ti panagtipayok. Anya? Agyaman akin ka, Catherine, ha? Nagaragarsakak ita arabi, gabukin ka. Ulysses, anya ti kahit mo asawan. Amang ano sa bali man ang ti panunutan. Naragsakak, tapi nadayawam ti awis ko, ang makapasyar ka iti balay. Anya ti makunam ka ni mama? Nasingpot ni mamang mo. Sana kas ka ni mami. Kahit ko asawan, nadungo siguro ni mamang mo niya. Talaga? Ora ang dabasol ko, saan nak nga ungungtan? Bagbaga anak lang. Ulysses, amangan no, kaya't mo pa'y ti dumano ni Jay Balay. Tapno, maam-am mo matag iti dadakil ko. O sige, kahit kung matamam-am mo iti dadakil mo. Nasaysaya at payapasyaran ka iti balayo. Tapno may panagnag ko ti kinapudnukin ka. Ha? Sige. Dum sa agta nga Ruden. Tapno saan ka unay amarabyan iti panagawid mo. Nagrabe ka na si Mangbet, Catherine. Mabitla. Sino tayo to'y alalaki? Mami, ni Ulysses. Kumusta kayo? Nakayugayam ti mami ni Catherine. Intulnog ko, kalpasan ti parang ipasyar ko iti balay. Anya ti kunam? Anya aga po nga ipasyal mo ni Catherine iti balayo? Kaayan-ayat mo ka di ti balasang ko? Mami! Saan nakalakdan nga sao? Kinapudno na agayatak iti anak yo. Isa kayat kayo matamaam mo, tapno may pakadak ka na kayo. Agad-adal pa lang ni Catherine. Saan mo asingaan? No awan tinasaya at amaaramid mo iti biyag mo. Saan mo nga iramraman? Mami! Agawid kan!
Yakon kayat ama ulit da ito'y si kaalalaki. No siya sino man tinaganak ka. Sige. Sa anak nga roden nga bayan. Ay di amanak lang. Apay mo takas dyan yung pakita yung kani Ulysses. Kababain pa yan kin ko, ana. Apay, asino tayo tao? Tao si Mang Bay dito'y balay, mami. Saan ko kaya ti panang sungsungbat mo kanya, Catherine? Saan mo nga ungta ni Catherine? Kasaritam ko malata na nasaya at anak mo. At papaarim kay din iti dayjay a lalaki? At dayta, nagsangsangit ni Catherine na simura kiti kwarto na. Diyan mo kang Romualdo. Ang panunuyam kay din. Babae ti anak ta. Basol mo no dakas ti pagtungpalan na. Siririin kay palagayan, mama. Ako pangin uray dak palaan. Naibayag ka nang itulod kini Catherine ni Jibalayda. Wano, nagsarsarita kayo pailaan. Binastos nak ti ina ni Catherine, mama. Imbag ta nakatagpalak. Dak tinatapan. Ngam, sa anak amalabdan ti ina na, ang mga harami ti anak na. Ay ayatek onay ni Catherine. Tinasayaat. Saan ta na pagsaritaan ti may papan iti dayta. Nala, intakat maturugan kat ni rabiin anak ko. Mabayin ako na ikin ka, Ulysses. Pasensya ka lang kuman ka ni mami. Naungat gayam ni mami. Ngam, sa anak amalapdan iti panagayat ko ken ka. Ngam, amangan no saan da ka napadapawan iti balay. Oray ni Daddy. Namabalin. Sa anak pa'y kano amag-ayan-ayan. Sana dahi ti makatubang. Kaya't kang agbalin nga inspirasyon ko. Tapno maipasnek ko ti panagadal ko. Ulysses. Saan ko maadang iti dadakkel mo ti makalapit ken ka tapno ayatan na. Numabalin laang. Agpagayam ta kumalaang. Saan ka matapawilan nga agaram kanyak? O manugot hak nga agpagayam tapay lang. Tinapatag kanyak. Makasarsarita ken maipaspasyar ka. Sapay ko man. Tasaan ta kapawilan ang makipagkita ken ka. Saan talakid di ama-amuan? Anya? Agilimod ka dagiti dadakkel ko. Nang runa ka ni mami. Ay ayaten ka unay, Catherine. Saan ani mamang mo ti makalapad? Tapno ituloy ko ti agayat ken ka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Lolo, simbangpat ka din ni mama? Saan pa'y Mert apaw? Nada ka din napatag nga ibagam kay Kuana. Ay naiguri ka man. Naragsak ka mat adim deng apo ka. Kalkalpas ni ngamin ang nagsarita ka ni Catherine. Ay ka, agayan-ayat kayaw. Nagsayat ko man nagpaisulay ta, Lolo. Napagsaritaan mi nga agpagayam kami palaing. Nga, saan nakmatapawilan nga agrayo ken Kuana? Gusto na ita, apaw. Agadal kayo pala. Saan pa'y analadaw ti ayat ka na kayo kini Catherine? Umda sa napakaragsakak ti pan nakakit-kita ka ni Catherine. Kaya, pasaray may paspasyar ko. Ay, ne. Dimtingan ni mamang mo. Ay, mabit lang apok Tama pang kusabtan itiri daw.
Nakaragragsak ni Eunice ang nagistorya maipanggap kini Catherine. Talaga nga agayatan ti anak ko, tatang. Ay, well, anak ko. Baro nga minginan ti anak mo. Abay, di mo nadlaw anak takalan ti nagbalbaliwan ni Ulysses, ha? Banag apagyamanak unay kan kuana, tatang. Well, gapo, kini Catherine na ito. Ti pagbutbut nga. Kasanon numapay, iti umuna nga ayat na. Ay na, tala nga agpaisa. Nagtulag da nga gadal na pailaan. Ay na, amagan. No, saan amaya ti ibunga ti panagayat ni Ulysses kini Catherine? Ay, sapay la kumaa. Tasan ang mapasamak na itatatan. Ti aramidan ta anak ko. Bagbagaan ta ti anak mo. Dahito ilauna iti magusto akin ka, iha. Nalailo ka. Kasla di ubing ka pailan. Ngam, balasang ako, Daddy. Napintas a balasang to'y anak yo. Niyan tenda, yaw mo pa iti bagbagim. Iso adyak mababalaw ni Ulysses, no gayat unay kin ka, iha. Ni Daddy mo. Namamoy, Dad. Nagtulag kami ni Ulysses, maipapan iti day tabanag. Agpagayam kami pailaan. Tapno may pasnat mi ti panagadal mi. Ngam, sansamot nga gadadal. Sumrugto ka no inton sumaruno apa naglukat ti semestre, Daddy. Atay padamag ko kada kayo. Kanayon ana nga to ti maalak kadagiti exams ko. Maragsakan agunay barakin ka. Katsapay la ko, Ma. Tauray ni Mami. Maragsakan met para kanyak, Daddy. Apay nga ka dito'y Romualdo. Wanda ka sa panggap ko, itna. Naipadamag kanyak ni Tony. Makabangbangon mutlangan tinikosyo. Aginatang na kanyak. Day ti pagyamanak iti day di Estado. Nalaing nga agnegosyo. Katim masinso ti panagbiag mo. Kaslada kahit mo asawan iti day ta. Nakabakbak ng kami iti. May salang tinapati ang negosyo. Mabalin ko malang. Liklikam ti agpakita kanyak. Amang numaman ni Chona nakita tamanan. Kat dakas ti gubwayan na iti panagden na yung agasawa. Sagana mong tibagim para iti sumaruno a semestre, anak ko. Awan pagdanagan niyo tinay ta, Mama. Nakapagtulag kami ka ni Catherine. Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Ulysses. Apay, mas naaw kayo? Ti kayat ko asawan. Naibagakon ka ni Catherine. Nga iti universidad apag-adalan na ti pangituluyak iti panagadal ko. Tapno kanayon kami ngagkita. Amang ano saan mo matamaipas na ti panagadal mo? Nagbalbaliw akon, Mama. Ipasnek kon ti agadal. Daagdan ni Catherine nga inspirasyon ko. Anong kasano numaamuan ni Mama na dayta? Saan ani Mamang nga ti makalapet iti panagayan ayat minto ka ni Catherine? Ulysses, jak kayat ama iruruman ka. Gapulang iti panagayat mo ken ni Catherine. Saan to pasamak na ita, Mama? Jak ipalubos. Madandanaga na kiti dayta nga ibagpagam, anak ko. Di kayag tanag. Nagkariak kada kayo ngagbalbaliw akon. Sa anak to nga agaramin iti dakas. Anak man naganda ni nagsara ti semestre. Anya pa ilang day tangar aramidem, Catherine. Ado nga minti kamakam ko. Ilipas ko dagito sakbay nga agbakasyon kami, Mami. Nga marabiin. Di mo lang may pabigatan. Sa bali man kit iti malagip ko. Agkit-kita kayo kadi pa ilang iti dayjay ay Ulysses. Anya nga tati bagak ka ni Mami. Oh, apay asaan ka ama kasungbat? Kuha, Mami. Nabayagan na saan kami ang nagkita. Ado nga minti pa ka kumikumak.
Nasaya at hasta. Kasaritak to ni Romualdo nga agbakasyon tayo ijay Boracay into nagsarati semestre. Tapno awan ti guntawa yu kini Ulysses ang makapagsinara. Anya? Oh, saan mo ka di akayat ti makapasyari jay? Agpudno ka man kanya, Catherine. Mga no agayan ayat kayo matan kini Ulysses. Mami, awan ti pagdanagan niyo iti day tabanag. Napasnal ka kiti panagadal ko. Nasaya at no kasta. Jak kayat amakiayan ayat ka. Istrikto ka launay iti anak ta, Jonah. Palasa nga ni Catherine, kitsan mo mapawilan, no adda gayat, wino agrayo ken ko na. Agad-adal pa'y laang ni Catherine. Wen, gamsan mo kumatanglan ti waya-waya na. Saan nakasupyaten? Ang mga no kayat mong agsubang tamanan. Siyak ti matumpal, Romualdo. Agbakasyon tayo ijay Boracay iti 2 alawas, kabayatan ti semestral break. Nabayago na iti 2 alawas. Jagpay agad mapanawan ti negosyo. Ang mga no at damot ti di mo mapanawan. Uy daw ka kanya, Romualdo. Sangga kumangagpanunot iti sabali. Kakaisunan na yan negosyo tayo. Numabaybayak pa'y amangan wagbanag tayton anak kakurkura pa'y Jonah. Numatuloy ti panagbakasyon nyo di Boracay. Kahit nasa wen, 2 alawas sa santang agkita. Kasla santa mo tangag kita. Apagbiit lang ti 2 alawas. Mabayag unay deta para kanya. Kailiw kan tunay. Kunak man no nakapagtulag tan may papanday ta abanag, Ulysses. Agadal ta kumapaylaan. Oray, ta may pasyar nakmatlat ta. Amo ka din ni Mamim, amasansan ti panagkuyog ta. Saan? Agungat lakit di numaamuan na kas pangarikan. Naingot unay kanyak ni Mami. Sa anak ka no nga agpaaram. Data siguro ti gapuna ang mabayag ti bakasyon nyo. Kaya't ni Mamim ngaya dayo na kakanyak. Ay, tiyakla mo. Numatuloy nga agpaot kami iti 2 alawas. Ngamin, kunan ni Daddy. Amangan numabaybayan na tinegosyo na. Gapo iti dahita, malidayan ka mo ni Ulysses. Tatang, denggan nyo man ti apo ko yo. Ay na talaga nga agayatsan. Ay na, saan mo ang mababalaw na Ulysses? Tanay, saus. Nagpintas kami ni Catherine sa nagsiksipay. At daatap ko, akayat ti Mami ni Catherine. Amaya dayo akan ko na. Saan pa'y lang amin aday tati ipamay sa anak ko? Agadal kayo pa'y lang. Dahil tama ti nagsaritaan mi ka ni Catherine. Wen agadal kayo pa'y lang amin. Di ka nagliday, apaw. Ay na, mabiit lang ang lumabas ti 2 alawas. Kanayon to, ngagkita kayo. Kadandanon tayo laang diti Boracay. Nagawid kit din ti bagbagam, Romualdo. Pumunak to nga gawid. Sana mabali na panawag ti negosyo. Anya ka mo tayo? Mami, husto daytan. Saan kayo nagsubang kini Daddy? Wow! Nagpintas sa talaga dito yung pagpasyaran. Puraw ti kadaratan. Gundawayan tayo dito yung panagbagasyon tayo. Saan tayo nga mo, no kaano man na maulit tiyay tayo. Among matlagayam da ita. Hala. Mami, Daddy, intay kat digusan. Hay, mailiwak nga aglangoy iti baybay. Sige nga, Rod. Alaw muna ka na tumapog, Catherine. Sige, Daddy, panawan kayo pa'y. Agpay-pay break ti cellphone ko. Ang mga nun ni Ulysses tumawawag. Inka rin ang amin nga awagan nak na makadanon kami dito ay. Kasan pa ito yan? Agong at lakit din ni Mami namanggag na ti panagsarita may kini Ulysses iti cellphone.
Kumusta? Si Mang Pagkagayaman, manipod iti panagpasyaryo ni Boracay. Wan Ulysses, ako nagtupay ngamin kin ka, mabiit laang nga orayan ti dua alawas. Mailiwak ko na yan kan ka. Masansan lang aro din ti panagsarita ta iti cellphone. Nga mamom, di dandani kami nagawid. Saan kan anasumbatan? Tamangan numatiliwanag ni Mami. Kabuteng mo sa ni Mami. Ah? Saan ko akabuteng? Ngamkit di, maamakak. Naungot nimin ni Mami. Owen kayam. Naka-enroll kan? Nalpasan. Kat naragsakak. Kaputak, kanayon tanton nga kita. Dardaras anang rabi ni Ulysses. Kalpasan ang nakapangan. Sebra kan iti kwarto na. Ado ka nung amin ilipas ng assignment na, tatang. Tano, marigatan ka iti assignment na. Mapanagpatulong kini Catherine. Anya? Mga no, pambar na ba na dayta? Tapno, makasarita na ni Catherine. Kaslay kagkagara ng harod nga impangag kanyak, tatang. Ay, mas dawak ka ron anak ko. Kanayon naman nga kikita ay di universidad. Ay, talagan sa nga agayatan ti anak ko, tatang. Hanggang sapay la kumaa, ta saan na amabaybay ang ti panagadal na. Ay, bay abaw na lang ka. Ay, wan gaya, malagip ko man. Di ba't saan akaya ti Mami ni Catherine nga agaram na Ulysses? Day tangarod ka, ti parikot, tatang. Mawatak matkit di ti ina ni Catherine. Naimbag ta si Mangpet kan Romualdo. Awanan ka itibayin. Ulbudan nak. Nagsarak kayo ka di maning kinied na. Jonah. Kitaan. Kasta unay ti pan nakakigtot mo. Kunam nga taadyak maamuan ani Edna tinanggatang iti maysa ang negosyo. Latingitag no saan ko na ibagaray taabanag. Saan ko nga mo ani Edna ti kimatang. Dato ni ka na ator ni agkawil iti nagsarita. Saan kan nga gulbot? Agsarsarak kayo kin Edna, saan ka di? Agkalma ka kumalaan. Anyang agkalma ti bagbagam, ha? Tinong panak. Agalwad day jay ababay ka niya. Daddy, anya ka di tinapasama ka da kayo ka ni Mami. Nang ko ti pa nagririyaw na. Hindi ka mo no kasanong ilaulawag ko king kada ito iya. Abay, Daddy. Daddy, napalan nga rin ni Mami. Nagdagdara sa pimanaw. Diya ka mo na pagturungan na. Anya? Ngam ko na amasabol ang kasarita na need na. Anya mo't ni Mami. Nakiktutak. Tananggag ko lang ti pa nagririyaw na. Iso nagdardara sa karimor iti kwarto. Ala, agsubli ka niti kwartom. Ituloy mo ang aramidam. Dahito ka din ti balay ta Edna. Amang ano nayaw-awa na klaang. Nangal-alaan na nga tati kinabak nang natilo ka. Ngumuray asino ka pa eh. Diyak itulo nga agawon na ni Romualdo kanyak. Nabayag nga awan damag ko iti daytoy a babae. Nakabakbak ng mata. Jonah, nakigtot ka nakakita kanyak. Balbalaagan ka Edna. Saan mo nga agawon ti asawak? anya ti kayat mo asawan? Di ka kanag. Tsaka gawan tinalpasan nga inagaw mo kanyak. Gaputa sa anan ang maulit pa'y tinapalabas. Saan ka agpanakal kanyak Edna?
Saan aga po ta si katinakagatang iti may saan negosyo mi? Saan nakagpampanakal, Chona? Anya ka diti problema mi ti dayta, ha? Mama, pagsinod sa ngayon niyo. Papayakas ni sinong batyo. Sika. Da kayo? Agam amo kayo gayam ka ni Mama. Anya ti kaya tasawon dayto, Edna? Anak mo ni Ulysses? Juan, anak ko ni Ulysses. Apay ka di? Mama, iso ti mami ni Catherine. Anya? Hoy, ibagak kang kasi ka babae. Ibagam iti dayta nga anak mo. Nga adaywan na ti anak ko. Magagaran ka din para iti sumadalo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Agam amo kayo mo't gayam iti mami ni Catherine. Apayakas lang makagura unay kada kayo. Kasanong ilawlaw ako itakin ni Ulysses ti amin. Mama? Nay, nakariing kayo pa lang nga akin na. Nay, aglalo kay Ulysses, mapuyatan ka. Kat basa pa pa'y asumrag ka iti universidad inton bigat. Langag ko kami nga da kasinsinlong bat ni Mama Lolo. Nimad gayam tita Chona, ti mami ni Catherine. Anya? Shona? Kunam Ulysses? Ore da kayo, Lolo? Am-amoyo ti mami ni Catherine? Rabiin Ulysses, mapang ka maturugan. Alan, iho. Sige. Panahon kayon ka ni Lolo. Tatang, makigtot kayo lakit di tiday ti ama-aman nyo. Naamuan ni Chona asyak ti matang iti may saan negosyo dakin ni Romualdo. Kat, tsaka muna niya ti pampanunutan na. Anak ka. Da Romualdo ken Chona. Isu da kiti tatakal ni Catherine. Naimbag ta si Riring kapailaang Romualdo. Masapul ngagsarita ta. No may panggap iti negosyo ang nagatang na. Awan pakibiyang akitideta. Desisyon ni Tony. Nakabakbak nangan ti Loka. Ang adapay may saadyak pulos na gustuhan. Ni Edna ti ina ni Ulysses. Anya? Oh, kita. Kung nagtupay amas daaw ka, Romualdo. Ay, masapol akasarita ka na imbag ni Catherine. Maipanggap iti daytoy ang panak. Anya ti pangpanggapam? Kaya't ko amamuan, nupod no asandan nga agkikita pa'y. Saan amabalin, amaadda-anda iti relasyon? May asumrag ka iti universidad, Catherine. Agsarita tapay anaimbag. Kaya't kung ibagang kanyak ti pudno. Apay, mami. Anya ka di dayta? Agkita kayo pa'y kini Ulysses? Saan ka agulbud kanyak? Ha? Apay, akas lang makapungpungtot ni mami. Oh, apay asaan ka makasungbat? Sumungbat ka! Chona, saan mo apagungtan ti anak ta? Iha? Sumerkan. Saan ka makibibiyang? Ngam. Daytoy ti bagak kang ka, Catherine. Adaywam dayjay alalaki. Saan ko akayat ng isa miram ti makiin-inaram kabayatan ti panaggadal mo? Madamdama pa iti first subject ko. Ngayon nasapak ngayon may dito pagadalan. Takailiw ka man na makita. Anya? Inal daw talang nga rodin nga agkita dito pagadanan. Ay ayatan ka nga minunay. Isa kanayon na mailiwakin ka. Nang rona na makikita kinasamit nga isam mo. Kasta gaya ma. O sige, sa anak lang nga rodin nga umis-isam. Kasla kanayon ka madlat nga umis-isam. Si ka talaga. Nalaing ka amang buladas.
Kunak manunalpasan na nagsaritaan taday taabanag. Nga agadal tapay. Lagi-lagi pa ko mamat ti karim kanyak. Asaan nakapawilan nga agrayo ken ka. Amon, ada problema ka ni Mami. Dinamag namanin kanya kitay. No agkit kita ta. Huwag gaya. Atay bagakan ka. Ah? Imay ni Mami iji pala iti rabi. Magamamuda kayam ka ni Mama. Anya? Mas dawa ka di makitak. Talagan saan naungat ni Mami. Diyak namin nawatan mo niya ti pagsinsinubangan da ka ni Mama. Ulysses. Ay, pasensya ka na. No, naibaga ka naungat ni Mami. Mawatan ka. Saan ka matakagura? Talaga naungat ni Mami. Di pa kakigtutak. Di imbagam. Ang nagsinlong batdakan ni Mamam. Diyak ka mo tiga po na. Diyak pa'y nakasarita na yung pag ni Mama. Ano? Apay nga tangagpaiso. Kasla din sa lang nga nagkita da. Tayo jay matsyudad tinagnaidan mi. Ne, nasa pa si Brag iti universidad ni Yule. Maging kaita, ada ka pa'y lag dito yung palay anak ka. Madbadi ka dito bagay. Mariribo ka nagtatang. Nakaununag ti sinaay mo anak ko ah. Langam nga agpaiso ti mariribukan. Maipanggap ka de iti yaay di tsuna iti rabe eh. Amo yung awan panggap kong agipalas. Ipakariribo kak. No kasanong ilawlawag ko kini Ulysses, no kasanong agam-amu kami kini Chona. Panagkunak, awan ti masapol nga ilimod mo kini Ulysses. Aglalot agar-aram ti anak mo kini Catherine, nga anak gayam da rumwalo ken Chuna. Anya ti kayat yung asawan iti day tatatang. Ibagak kini Ulysses ti amin. Tapno oblagag nga agaran kini Catherine. Anak ka. Saan tatang? No nagsagaba ak idiga po kini ayat. Diyak ipalubos ang mapasamak dayta iti anak ko. Saanan ang maulit tinapalabas tatang? Agad adal pa'y laang ti anak mo. Amang ano niya ti mapaling nga ibunga na. Tatang. Sumurag ka no iti opisina. Di kagdanag. Adan tugon taway akasaritak ni Ulysses maipapan iti dayta abanay. Naamwa ko no apay nakabakbak ng dayjay nga Edna. Nakiasawa gayam itibak nang. Ambisyosa talaga. 20 na taon tinapalabas. Saan mo kumanalagi pan pahideta? Apay kumaadyak lagi pan. Saan nakalukon, Romualdo? Di mo ibaga at di mo amo natayan ti asawa na. Ha? Saan ko nga mo deta? Kat itatam mo man. Maragsakan kan? Mabalin asilpuan tinapalabas yo? Nakat ado lang nga rodan ti problema. Dahil tapay lang ti pakariribukam. Diyak ka ta madadal ti panagdinata. Tama nga noan niya ti dakas nga ibunga na ita, kani Catherine. Patbat kakunay ti anak ta. Kat! Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Romualdo? Saan ko apat-pat ganti anak ta? Chona, si kamat gayam ti nga inik. Anya ti may paikukan ka? Napalalo nga taaragsak mo. Tanagatang mo daytoy ang negosyo mo. Napaglan ka nga ambisyosa. No makisubang ti panggap mo, awan ti panawan ko iti day tabanag. Hapay, saan ka kailangan nakalipat? Ambisyosa ka mata talaga. Nakiasawa ka itibak nang. Tapno mapadasam ti agbiag anabak nang. Uray din maknangak. Nakabadag pa ilang dagiti sakak iti dagatyo na. Inayat ko day di Diyos dado. Tanasingpat kan nariknak nga ay ayatan nak.
Anak nga ayatan ni Romualdo. Asi ka pa'y ilaang tay ayatan na. Pangaasin, tiyak kayat iskandalo. No saan mo akayat ti iskandalo? Ibagam iti anak mo nga adaywan na ni Catherine. Saan ko ama ipalubos ama adda-anda iti relasyon? Napanunod ko, ama sapul ama amom day kay apanag Ulysses. Anak, amo ka mariribukan ti panunot mo ng apay nga imay ni Chona dito'y balay anak isubang. Huwag ngagpaiso, mama. Agam amo kay gayam. Wan iho. Uray ni Romualdo at tati ni Catherine. Agam amo kami. Gapot agayan ayat kami sakbay anagam amo kami iti day ti papang mo. Anya. Ngam. Inagaw ni Chona kanyak. Kan iso ti kayat ti ina day di Romualdo ang makagasat na. No apay akayat ko amam day toy. Tapno saan mo to ang mapatasan ti agsagapa. Anya ti kaya tiyo sawan. Pawilan na kanimat nga agrayo kanit Catherine. Uy, Ulysses. Itaman pa yan nakalulimod ka. Apay, ada ka di problema, may di panagadal mo? May paparin timpod no ni mama. May panggap ka na giti dadakkel ta ti pampanunutan. Ha? Anya day ta? Ala, agnervyos akmatan. Sigud gaya mga agayan ayat da mamakan dadim. Ngam inagaw kano ni mamim. Ken day ta ti pagayatan day di lolam. Anya? Isumat lagaya makagurgura na ka. Ken, saan na akaya ta makisin nagadakken ka? Iso nga mo. Gapoy tinapalapas na iti dadakkel ta ti makalapel. Iti ayan ayat ta. Awan basol ta, Ulysses. Sana rumbang ramraman data. Kayat ka di asawan na ita. Nga aklo na mo ti panagayat ko ken ka. Ha? Ulysses, di may bagak. Awan tagbalbaliw. Agayom talagta. Di Ulysses tinakaamwak iti dayto mami. Daddy, sigod kayo gayam nga agayan ayat iti mama ni Ulysses. Ngam, inagaw na kayo kanun ni mami. Anya ti kunam, Catherine? Ti awanan bain a babae. Pinagbalin nakid din adakas. Agalwad day jay a babae kanyak. Chona, parbang ka. San mo kuman ariribukan din na? Agul ulimag kan jay tao. Anyang agul ulimag? Anya ti kaya tasawan day jay nga inaramid na Romualdo? Isupay ti sakit mo? Daddy, mami, saan kayo kumangagsubang? Saan kong isakit? Diyak la kahit na mariribog ti biyak tayo. Hoy, si Catherine. Mabitlaan. Nagulbud kagayam. Agkit-kita kayo pailaang kini Ulysses anya. Aha? Nalipatak mo tiyak, Tyson. Ibagakin ka, Catherine. Di mo gamdan ti makirelasyon kini Ulysses. Ta sigurado ariribok ti mapasamak. Saan mo kumaasawan di kasta iti anak mo? Daddy, saan niyo kuman nasumbatan ni mami? Ang mga noad-adda saan kayo nga kinawatan? Nay, rabi unayan. Ada ka pala dito salas, apaw. Anya pala ang tiyan aramida. Naibagakon ka ni Catherine tinagbalina na palabas na iti dadakkel mi, lolo. Anya? Pampanunutan no asino ti adda kanunungan ni Catherine. Ket makaapekto na iti panagayat ko ken ko na. Ulysses, saan kumaaday ta? Ti iprioridad mo. Agadal ka Ay ayatek unan ni Catherine, lolo. Iso ti nakapagbalbaliw kanyak.
Maragsa ka na kiti panagbalbaliw maun. No idilig ko, idi kasangsangpat mo dito'y probinsya. Sa anak-anak ni Barkada, Lolo. Nilayang Catherine tinagbali na gayam ko. Ni Mama, saan na kayat ti panagayat ko kan ni Catherine? Gapo, takayat na nga iprioridad mo ti panagadal mo. Sige, Lolo. Inak maturugan. Amangan no, glaladutak to na sumurek iti pagadalan na mapuyatan na. Nasapak ngamin anak katurog. Sa bali tinagawatan niyo, lisis itimbagak kan kwa na. Baliwag to kasarita, tatang. Ti pakadanagak, no makaapekto dahil to iti panagadal na, kat subyan na ti kinabarumbado na. Banag adyak kayat ang mapasamak, tatang. Agpada ta, anak ko, kat ti aramidan ta, saan ta aliwayan kuma abagbagaan. Agyaman ak unay, tatang. Kasapulak ti tulong yo. Saan ko apawilan iti panagayat na kini Catherine. Ngam ni na ti problemak. Hangam. Diyak ipalubos nga iroruman na ti anak ko. Edna? No enroruman dak iti. Diyak ipalubos ang mapadasan dayta ni Ulysses. Kat saan nalakit dimat nga itulok, tatang? Saan ko maarumbang nga imbaga kadagiti dadakkel ko tinaamuakin ka. Maipapan kadagiti dadakkel ta. Ni daddy ko malatan ti kinasaritak. Naamon lang arudong ni mami nga kita tapay laang. Ken, liklikan nakto ka din. Diyak kabalan nga rami din day tayo, Ulysses. Ngamin, napatag kamatin kanya. Agyaman na. Saan ato bang ti ayan ayat tayo ti panagadal ta? Ken, ilaban ta ti ayan ayat ta. Diyak kumapay kayat ti makyayan ayat. Ngam, diyak ko mailimot ti marikrik na ken ka. Uray ang bukasan mo manamong ni mami iti ayan ayat ta. Saan ko maamaulit kada ta tinagtungpalan ti ayan ayat na dadim ken mama? Ulysses. Oh. Saan ka kumamasairi tinatang imbagak? Saan? Kamamong. Maim-imagine ko no kasano ti panagsagaba ni mamam iti. Banag akabutan kunay. Saan pa ngay palubos? Ala, saan ko maaday ta ti panulutan ta? Rumbang anaragsak ta iti ayan ayat ta. Nay, daitan ti anak mo, Edna. Kabisado ko ti ungur ti lugan na. Ay, apay niya tanarap yan. Kasado alas 7 iti rabi. Matanagan Hello? na paitayin no niya tinapasamak man. Mama! Amagan no nagkita naman kini Catherine ah. Mabit lang! Mama! Ah? Pasensya kayo no, narabyanak. Saan mi ngamin anapuutan ti oras ka ni Catherine? Podno ti atap mi kini tatang. Ay na, ti amok itayin kat no na isungsung ka manan iti barkada. Inkarit kada kayo ngagbalbaliw ako no, Mama. Nilaing Catherine ti pangipapayak iti panawan ko. Nangruna ket agayan ayat kami. Aniya? Oh, pagtaktakter tayo madatan dito eh. Mapantay iti salas. Tadita ti pagsasaritaan tayo. Kastrak ni Ulysses iti kwarto na anak ko. Ay nay, ano ti aramidem dito salas katrabe eh. Ano ti mapaspasabak mo? Tata. Nakaragragsak ti ano ko nang ipadamag nga agayan ayat dan kini Catherine. Talaga nga ayahitan ni Ulysses ni Catherine. Tsak malapdan alagi pan tinagtungpalan idi ti relasyon mi ken ni Romualdo.
Anya ti kayat mo asawa na itinayta. Kasta unay tiguran ni Chona kanyak iti tatang. Dakkel laki ti ariribok ti maparnuay na. No maamuan na ti relasyon dagiti anak mi. Dayta ti parikaw na anak ka. Amang ano anya ti aramiden ni Chona. Sana padpadasan ni araruman ti anak ko, tatang. Tadyak ipalubos ang mapasamak dayta. Ibagam kanyak ti pudno, Catherine. Anya ti nakaladawang asimbangpat. Imbagak mo titayan kada kayo, Mami. Inkaan ni Mami. Apay, anya man nun dayta problema yung aginaya. Saan ka makibiyang, Romualdo? Daklakit din nagbindot iti atap ko. Nakisinarak ka kiniliulisisan niya. Gaputa sandak mo't nga ingaan. Ibagak kada kayong tipod na. Well, nagkita kami kini Ulysses. Makitam? Tanangam ko malang ti makisarita iti anak ta, Chona. Bye-bye anak lang, Romualdo. Natangkanan ti ulong, Catherine. Lading itek na supringan kayo, Mami. Maamuan yung tumatlangan. Iso na say-saya at no maamuan nyo ikan. Kaayan-ayat ko ni Ulysses. Anya? Oh, Pangasiyo. Saan nyo kumasupyatan ti relasyon mi? Doan yaman ti parikot yu iti mama ni Ulysses. Saan da kami ko mga iramraman, Mami? Bigbigat pa lang. Ngam kasla mariribukan ka unay. Umisem ka, tapnan ada pumintas ka. Ulysses. Saan ka kadian naragsak iti relasyon ta? Adadak ka na problema. Saan ako na nakapagulbot ka ni Mami? Amudan ka ni Daddy ngayon naklon ka. Maragsak ka na. Tasaan mo ngayon limad ka nagiti dadakkel mo nga gayan ayatan. Ano yung problema ako na? Nakaungat ni Mami, tinamuan na. Mabuti nga kiti mabalin nga aramidan na. Ano ti kayat mo asawan? Kasanon no pag sinaan na ta. Naitati sana mabalin. Saan tayo palubos? Ti pampanunutan. Amangan no, makaapekto na ito iti panagadal ta. Ket, agbabawi kan anang atlon inti panagayat ko ken ka. Inkarikmat ka ka. Asaan alapod ti ayan ayat tayo ti panagadal ta. Malaksid no ni mamim ti gapuna amadadal ti masakbayan ta. Ulysses. Saan ko akabutang ni mamim? Di akon kayat asobliang ti kinalokok. Ngem nakasagana ak amang ilaban iti ayan ayat ta. Uray anyat mapaspasamak. Nung sumangpatlaag ni Catherine Inton man. Baliwak akasarita. Chona. Oh. Apay nga da kapayla dito balay. Anya ti orasan? Inururay ka amakaring tap nagsarita tanimbag. San mo kuman nabiyangan di anak ta? Ited mo ti waya-waya na amang ngedang no anya ti kayat na mapasamak. Saan ko akayat ni Ulysses aparaken kuana? Nasingpat ni Ulysses. No at dapay laguram kiniid na. Saan mo kumangiram-raman dagiti anak Siyak ti matungpal, Romualdo. Nung kunak apag sinag ida. Pag sinag ida. Ang mga dudakas ti bunga da ita, iti panagadal ni Catherine. Kahit mo ka di madadal di masakbayan na. Ubing pa'y ti anak mo. Masapol at ipanagadal na pailaang ti pamaysana. Amok asa na da ita ti panggap mo. Bay torturayan kay ti guram. Lipatam kumanti na. Romualdo! Agulimakan! Saan ako na mas daaw, no api anang sangaili ka man dito opisina. Ngam na mabalin ko ma.
Jacket ti masingata, ado ti pakakumikumat. Napanakal ka? Gaputabak ng kaned na? Hoy! Kunam no asino ka? Pangaasim, di ka kumaglaaw dito, ita nakababain ka dagiti empleyado. Asino ka nga men apagsaysayangak ti oras? Ngam ibagak kang kaned na. Ibagam iti anak mo. Nga kadaywan nan ti anak ko. Dahito'y matisumbat ko kan Chona. Saanen ang maulit pa'y tinapalabas. No inurumandak idi iti day di mamang ni Romualdo. Jak ipalubos nga iruruman nyo mat ita ti anak ko. Anya? Sana kayat ni mami nga umay kay Jabalay. Aglalo ta. Adan relasyon ta. Kasarita ki mamin. Ha? Saan ka kung mga agbutang? Masapol nga ipanagnig ta, akabaalan ta nga iroper ti ayan-ayat ta. Nga oray ubing tapay. Mabuti nga kiti mabaling nga aramidon ni mami. Amang ano dang ranak, kasta? Numadlaw ni mami nga agin inayat ta. Maawatan namat ka ta. Napadasan namat tinagayat. Saan mo ngam mo ni mami? Am-amo kon. Pinakitaan nak iti saan anasayaan. Ngam sa anak ang mabutang nga orayan niya ti aramidin na. Naglaing kan? Saan ka di nga imbagak idikan kan, Ulysses? Yakon kayat ang makita ti panagrup-rupam? Awan ka sa panggap ko. Ay ayatek unay ni Catherine. Pumanaw kan! Mami! Agulay magkalaang, Catherine! Awan amok agapuna tapno irurumanda. Agpapada tayo lang iti kasasali ti biyag. Aha! Napanakal kan? Ulysses, agawit ka kuman. Saan? Karbangan ni mamim timang pawil kan ka. Ngam adamat kalintigak nga agayat. Kat day tati ilaban ko. Uray anya tar aramidam. No kunak apag sinaan kayo. Iso ti matungpal. Banag asaan ko nga ipalubos. Iso ngayon tulnog ko ni Catherine tapno makasarita kayo. Makapungtutak launay kini Ulysses. Bastos. No saan pailang apimanaw. Ang mga nunatungpak ko man. Awan ti dakas nga imbaga kada kayo ni Ulysses, mami. Catherine! Isakit mo pa itay jay alalaki? Kan mo kuman nga ungtan, winungatwan iti boses ti anak mo. Anya ka dito ko nagkangkarumwalto. Saan ka makibibiyang? Saan nakapawilan nga agsaw? Adda karbengak, agpadata anak-anak. Mami, agpakpakaasyak kada kayo. Bye-bye, anda kami lakuman kin Ulysses. Saan ang mabalin? Jak ipalubos nga agkatuluyan kayo iti daygay alalaki. Mami, apay ka di kasta kayo kanya. Manipo di ubingat. Awanan ti marik na kapamatag kada kayo. Awan ka di karbangag nga agragsak, mami. Iho, saan ko marumbang asinong batam ni Chona? Nagpakumbaba ka kumalaangan. Nagasat ti mami ni Catherine, mama. Nuloko ako mapalang. Tinutupak ko, ma. Ulysses! Ay, Diyos ko, makapaddahnag mat dayta nga ibagbagam. Pangaasim, dayta ko matisaan mo nga aramidan, anak ko. Ay ayatek unay ni Catherine, mama. Maawatak ti Marikritnam. Saan ko maarombang ngamin, anapan ka iti balay ta. Abom lang nga roden akagura na ka ni Chona. Saan ko mamatakayat ni Catherine nga itulnog ko iti balay da? Nga pinilit ko. Takayat ko lang makasarita na iti dadakkel na. Ubing ka pa'y anak ko. Kat saan arombang aday ta ti ipamaysam. Agadal ka pa'y kuma, iho. Rabi, tumanabutob ka. Agasam, naiturod na kasinumbatan ni Catherine. Kapu iti dayjay ay Ulysses. Saan mo kumapapasulan ni Ulysses?
Agsasao lang ni Catherine itipod no. Kayat mo, tapagpupungtutan ka ha, Romualdo? No di mo amo ti makisarita iti natanang. Maturog ka langan. Gapu iti dayjay alalaki. Ad-addaan nariribok ti biyag tayo. Nanyakit di tinagaw-awidan da kini Edna dito'y probinsya. Tatang, nakariing kayon? Di kay ka di makaturog akas kanyak. Edna, ad-adalaang adi ka makaturog no agkapi ka na kao. Ang mga no makaala ka iti sakit, iti panagpuypuyat mo. Mariribo ka na kunay para kiniyolisis tatang. Nagtultuloy ter aramiden ni Chona kankwana. Ang mga nusuglan na ti kinaloko na. Ay na, saan kumamag? Tita ti pagdandanagak tatang. Iso mariribo ka na kunay. Nagkarima ti anak mo ngagbalbaliwan. Ay bayam, ta kasaritak to ni Ulysses. Diyak ibagaasaan na kayong ipangag tatang. Ngam na may panggap iti ayan ayat daki ni Catherine. Nakasagana da ito amang ilaban. Ay bayam, padasag laang ba't akasarita. Obing pay ni Ulysses, kahit saan kumapay ang seryoso, iti na itaabana. Kaririin ko pala, Lolo. Madamdama pa yung matlakit iti klasik Ay, nasaya at no kasta apaw. Tapno makasarita ka pa'y laang. May papanitan niya. Kastoy na nagsasarita kami kinimamang mo iti rabe Ay na, madanagan iti mabaling nga ibunga. Ti ayan-ayat yo kini Catherine. Apay, pinagsasawan na ka kano ni Jonah. Dandan sana ka nakapagtagpil, Lolo. Ipagpagapok lang amin ka ni Catherine. Day tangaron ti pagdandanagan ni mamang mo. Ang mga no agsuble ti kinalukaw. Nagkariak ka ni Mama, Lolo. Kan gapo ka ni Catherine, ipay-paysok dagsingsingpat. Ay na, ay maragsakan na ka makaamo iti na itaapukaw. Gama, nangatan no, panagadal mo pa'y laang ti ipamaysak. Anya ti kayat siya asawan? Apaw, obing kayo pa'y kini Catherine. Agadal kayo kumapay Intod makaturpaus, kan maisagana yon iti masakbayan yaw. Iti awan to ti makalapad iti ayan-ayat yaw. Pasensya ka lang kuman, Catherine. Sapay ko mata sa anak akagura iti panangsumbat ko kanimamin. Awan magtidakas kayong bagam. Sikala ko man ti mga awat kadakwada. Nasaysayaat ko man saan ka ang nagpilit ang makisarita kadag iti tatakkel ko. Nariknamat nga tan ni Mamim at talaga nga agin inayat ka. Ulysses, sapay la ko matamawatam to'y ibagakin ka. Anya nga tano, agadal tapay laang. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Sapay ko mata di nakagura. Saan talaan nga pagimbagan tayo ito tapno makapagkapya ti pamilyata. Aglinipat tapay laang. Saan na ka din nga ay ayatan? Ay ayatan ka, Ulysses. Amo ka masakitan ka. Agpadata ang masaktan. Masapul nga agsakripisyo tapay laang. Sana da ito ti umno a panawan para kadata atwa. Lalaki ak. Nunay matangam la kuman o kasano ti kinaloko kini. Pangasim, Ulysses. Nagbidot ka. No sabali ti pampanunutan. Sa anak nga agiskandalo, gapoy ti dati pangaldeng mo. Sika ti nakapagbalbaliw kanya. Maladingitan na kiti dati ang inkadang mo. Saan pa'y aday ti kamaudyanan para kadata? Uping tapay? Sa
Saan ka ko mga agliday? Agkita tamot lata? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kagaya man, iho. Ay, Jack, napuutan ti sa sangpat mo, apa nakalidliday ka? Awanan ni Catherine, mama. Ah? Napukaw ko ti ayatek, anak kay gapon ti panagbalbaliw ko. Anya, ti kayat mo asawan? Nakiwin na swasan kanya. Anya? Yaknam naman, nakas niya ti pangadeng na. Apay masapo la may ramaraman kami itinagbalin na napalabas yo. Saan na kumamata konsensyaan, anak ko? Pagkawanin dak nung nasair kayo, mama. Awan ba solyo? Ngam tiinan ni Catherine taglablabas. Saan ka kumanga gimula itigura? Nasaysayat siguro dahil dya pangadeng ni Catherine. Tap nagpapada tayong agulimag. Kasano ko mama kapagulima ka? Jak maklong dahil ti nagtungpalan ti ayan-ayat mi. Anya ti kahit mo asawan. Anya ti pangpanggapam. Sige mama, sumbre ka kung iti silad ko. Ah, Kaya't ko tag may mesa. Saan dak kumapay na sing-singain? Nasapa ka si Mangbod, Catherine. Saan kayo ka di anak ko yung kini Ulysses? Talaga akong sintidor ka, Romualdo. Anya ka di matyona. Agpungtot kaladagos. Kasano adyak makaungot? Anya nga min data ako ram. Saan kayo kuman ngagsupyat, Daddy? Mami? Nagsina kami ka ni Ulysses. Ha? Maragsakan kayo siguro itan, Mami. Siya ka mismo tinakisina ka ni Ulysses. Tap nagtana kayon. Nasaya at no nakautob kamatlaan, Catherine. No, pay. Diyak ko makabailan, Mami. Damok tiya kayat. Hanggang kastoy mati mapasawa. Dumdumukam dagiti librom ngam tumtum ram tilwam. Nasakit ka di lang tinakam mo. Agbabawi ka na kisina kan Ulysses, Catherine iha. Saan tayo ko nga napagsalitaan day taba nagdati? Ang mga lumanggag ni Mami. Nagaturugan na pinanawak iti kwarto mi. Amo masyak lang ti makawat keng ka. Dumngaga kita nyaman ngay bagam. Ay, ayat ako na ni Ulysses. Tati. Masyanakin ka. Kasla makikita tinapalabas no kasano anag sa gaba idi ni Edna. Daddy, nagsakripisyo ako. Oray amok ang masakitan. Dayawang ka iti pangadang mo. Kat babalawag launay ni Mamim. Managing bubukod. Nay, rinabi imat nga agpuyat ka anak ka. Ang mga dumakaala ka iti sakit mo no kastalaang. Masyanak una iti anak ko, tatang. Nariknak no kasano ti kinaliday na. Apagbitla ang ti relasyon na kini Catherine anak ka. Uray ni Catherine. Masyanak kan ko na, tatang. Dayawag ti kinatangkan tinakam na anang isakripisyo itirik nana. Agdo madala unay kinitsyo na ama nagkimpupukot. Masaludsod ka man anak ka. Laglagi mong kadipay na ang tinapalabas. Linipat kun anamin pinsan tinapalabas, tatang. Ngam ti pakariripo kak. Noon niya tidtakas nga ibunga na kini Ulysses. Maamakak mo kasking ka anak ko.
Kasano no sublian na ti kinaluko na. Day talaunay ti pagbutbut nga tatang. Diyak kaya't amad at taal ti masakpayan ti anak ko. Day tagayam ti pakapuy-puyatan nyo ka ni mama, lolo. Patpatgek unay ni mama. Saan ko nga ipayan iti pagsakitan dinakam na? Ay na, nabang-ara na ka nakanggag ti day tang imbagam apo ko. Agyaman kami king ka. Natalain. Malidaya na kiti nagtungpalan ka ayan ayat mi ka ni Catherine. Kitanya ti planom itaapok. Tapno sa anak nga adda masaktan. Liklikak langan, lolo. Kabaulam nga aramidan day ta. Ni Catherine tinanghal day. No idaldal ko ti bagay. Amangan udakdak ka lariribok ti mapasamak. Kat sa anak to na makapagtapal. Apo. Ala, saan kayo nga agdanag, lolo? Saan kayo nga ipaayan ka ni mamay ti pagsakitan tinakam nyo? Agyaman na ka po. Saan pa yan nalanaw na itaabanag king ka? Entun makaturpos, kung may saganap ti masakbayam, di makirelasyon ka. Dahil tamo timbaga ni Catherine kanyak. Idin kadeng nangagsina kanin. Jakon namnamayan ngagsindogyan kami pa. Laglagi pong daytoy apaw. Nuda kayo tinaikari iti tungkal maysa. Uray anya ti mapaspasabak. Agsabat tulata tidalan yaw. Ado tayo mimirienda dito kantina. Ha? Ni Catherine da chay. Liklikak. Saan ako ngagmirienda pa. Nakita na ko. Nagkampay di. Diyak nakita. Ladingit Catherine. Tangayin kadang mga sinatan. Liklikan kalangan. At dalay nga masaksaktan na makikita ka. Madamdama pa iti sumaron na klase. Agbasa ak pa lang iti libro. Tapno sa anak na masikuran. Malagip ko lakit nga rod. Idiag nanaan kami palang ka ni mama di Manila. Napatpatag ti barkada kanyak. Gapo iti kinalukok. Napay da di papa. Ulysses, Ha? Ni Catherine? pangasim. Di na ko maliklikan. Agsangsangit ka. Malunag matantirik na. Amo ka kaya't nakaliklikan. Natlaw ko day-day tayo dyan kantin. Kagurat ka di. Saan ka agagura? Nga masapo laliklikan ka. Tapno na anaya malipatan ka. No di na kun kaya tagayam. Awan mabalin ko, Ulysses. Sige. Panawan ka nga ron. Ay, nakaragragsa ka kiti day tana ang makada kayo tatang. Talaga nasingpatan ti anak ko. Ngam, nasakit pa lang tinakam na. Baka iliwag tumat lang. Sa inkarina, di nan sublianan nagitibisyo na. Ay, wala nga yan. Apay anarabyan ka asimbang part anak ka. Ay, pasensya kayong tatang. Nagado ngamin nga inasikasok kay di opisina. Oh, kat ni Ulysses. Itaypay asimbang part. Nagdiretso iti kwarto na. At siguro tiyan aramidan na. Ay, di bale. Rumwarto siguro itong mangrabi ita yun Nala, magrabi itay nga rodan tatangkat ni. Mabisina kon. Tinasayaat, siya kun ti mangayab kini Ulysses iti silid na. Ay, wala anak ka. Ta, ibaon kuman ni Berta. Akatulong tayo.
Narabiang ka manon na simbang pet. Saan ka kadipay lang nga nagnakam? Sana nagas idi, ti kinasaliwan-wan ti biyag tayo. Saan nakman asar-sar muna na rabrabi Romualdo? Awan gayang, ni Catherine. Ada ni ti kwarto na. Ang mga numakumikom nga agar-aramid iti assignment na. Ang mga nugkit-kita da lang kini Ulysses. Sana maliklikan ti panagkita daw tamay-may siya nga universidad ti pagad-adalan da. Nga masandan nga kuy-kuy pa'y tanagsinadan. Nasapa simbang pati anak mo. Nasayaan, no kasta. Mariknak nga dapay laguram iti barukong mo. San ka kadi ang makonsensya, amang ipaidam iti pagragsakan ti bukod mong anak. Romualdo, anya ka di day tangay bagbagam? Panawang kamalangan? Paglablabos kan, Jonah. Naglaw ko nakasilaw pa lang ti kwartom. Simri kaklatan, naliwaya mo intrang ka. Daddy, nakariing kayo pa'y lagayam. Remuara kiti nadlaw ko, adimtang ni mamim. Oh, iha. Daddy. Sangsangit ka maroon? Nasumpot lang. Dagiti matak, Daddy. Makaturturo kat namin. Saan ka kuman kagulbod? Sumagmamanon nga aldaw, apalpaliwan ka. Kanayon ka analiday. Daddy, ang gandang ko ti makisinakan ni Ulysses. Masaktanak met kayang. Nang runa, takayat na ko naliklikan. Anya? Saan ko gaya magkabalan, Daddy? Ay, tagunay ni Ulysses. Nga masana rumbangag sa gaba ka. Sige, Daddy. Iturog ko na angin. Catherine! Rumor ka kuman, mamigat tayon. Maladaw kay di klase. Tamo pa'y analata ka nagring. Kenapa di nagsungsung batan? Hindi man nakatrang Catherine daw. Ay, maturog pa'y lang. Ha! Catherine! Catherine, aja tinapasamak mo na. Ha! Nga ito tigurigor na. Masapol ang maipan ni ospital. Kasano adi ag sakit ni Catherine? Kanayon nga agpuyat. No apay abaybay amte anak ta. Sanak apabasulin tarumbeng asika ti pangibagaak iti dayta. Pagrebengam nga ina ti mga iwan iti anak ta. Ngam saan? Sa palitar aramidam, ngumsantar ngagsinungpat. At data, iti ospital. Sir, madam. Sika, anyat ka, Adam. Napakumbaba makisarsarita ni Ulysses. Di mo kumapakitaan iti sana nasayat. Kumusta ni Catherine? Bimabanti ko rigor na. Nakaturo pa lang. Kasano anam mo, ana ospital ti anak mi. Namuak ka na kiti katulong niyo. Nagtetext pa lang kanya kiti rabi. Ngamjak na ba sa alagos na iturog ko? Agyaman na kiti panang sarungkar mo kanyak di hospital. Napatagak pa'y lagayam kan ka, Ulysses. Ay ayatin ka unay, Catherine. Agyaman na. Kanya kalit tinapasamak ka. Apay abin ay bayamat ng tibagin. Gapo iti kanayo na panagpuypuyat ko. Nasakitan na iti panagliklik mo kanya. Pakawanan na ko ma.
Sigurado ka, iti planaw. Maubno ka sa nutigura ni Chonaking ka. Bimak nangak. Ngam sa anak anag palangkwad tatang. Jack pulos pinanggap ti agipalas. Ambok anasinaw ti panagpuspusaw mo anak ka. Kabaulag tagpakumbaba iti imatang ka kini Romualdo. Nupay sa anak kon apa iruruman tatang. Ngam aramidak na gitoy. Para kada Ulysses kan Catherine. Anya ti kaandam diti balay. Saan ka kumapanunod iti dagas? Imayak ditoy. Gapu kada Ulysses kan Catherine. Anya? San ka nga giskandalo, Chona? Denggam no anya ti baganid na. Saan ko apanggap ngay palagip tinapalabas? Bimak nga. Ngam sa anak ang nagpalangkwad. Ad dapay ajak panggap ti agipalas. Kat, anya ti maipanggap ka na Catherine ken Ulysses. Sapay la ko ma. Tasaanan ang maulit pa'y tinapalabas. Kaya't ko asawan, Chona. Saan tayo kung mga agbalin ana ulpit ka dagiti anak tayo? Ipaay tayo kumatigundaw nga agragsak ta. Nasaya ti panggap nid na, Chona. Panawanin aluktam ti panunot mo. Imay ni Idna ditoy, tapno magikapya. Gapo iti panagbutong kong agawam ni Romualdo kanya. Inramraman ko ni Ulysses. Ngam ti anak ta ti adda nagsagaba. Awan panggap ko ang magriribok iti biyakyo. Awan ti sapalya na patag kanya. No saan at ipagimbagan ni Ulysses. Kan ti pagragsakan ta kini Catherine. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.